rano, żeby dalej to popchnąć. Bierzemy loże, trzeba się odciąć, wszystko gotowe, niech żyje wolność. Main event dzisiejszego wydarzenia Silesian MMA 9. K1 w małych rękawicach staną naprzeciwko siebie Krzysztof Mariańczyk z Chwałek Team, 28 lat, 77,5 kg, 180 cm wzrostu, a naprzeciwko niego stanie Patryk Radoń, Gym Fight Wrocław, 30 lat, 75,7 kg na wadze i 180 cm wzrostu. Tak jest, najwyższy poziom K1. Myślę, że mnóstwo emocji przysporzy ta walka. Dwaj bardzo utytułowani zawodnicy. Warto wspomnieć też o tym, że walki K1 w małych rękawicach nie są Krzyśkowi Mariańczykowi obce. Ostatnia walka w Federacji The War. Wcześniej na gali IFM toczył super fight w tej formule cage boxu w pomniejszonym ringu. No, o Patryku Radoniu mówi się, że jest to jeden z najlepszych kickboxerów w Polsce, no ale umówmy się, że kickboxing właśnie plasuje się tym, że są duże rękawice, ta objętość do obrony głowy, jak i uderzenia jest większa. Zobaczymy, jak odnajdzie się z mniejszymi rękawicami na dłoni. Na klatce piersiowej Krzyśka Mariańczyka tatuaż Troublemaker i myślę, że tych kłopotów dużo w tej walce stworzy nie sobie, a właśnie przeciwnikowi. Pewny siebie, z głową uniesioną wysoko Krzysiu Mariańczyk. To będzie naprawdę imponujący pojedynek. Coś czuję, że tak jak wszystkie te walki w Silesian MMA K1 dają dużo emocji, tak i ta nie zawiedzie. Zaczynamy. Mocna strona Krzysia Mariańczyka do przede wszystkim kopnięcia. Widzimy Patryka Radonia w pozycji mańkuta. W związku z tym mocną bronią Krzysia Mariańczyka będą kopnięcia prawą nogą. No tutaj nie ma wzajemnego badania się, czekania na przyruchy. Tutaj Świetny, od razu jest robota. lewy sierp Krzysia. O! Świetny kolano! Świetny high kick! I pierwsze liczenie w tej walce. Ależ tutaj podszedł Krzysztof Mariańczyk po swoje. Naprawdę w szoku. To, o czym mówiłem od początku. Mocną bronią na mańkuta są kopnięcia prawą nogą i myślę, że zaraz zobaczymy je ponownie. W szoku Patryk Radoń, w szoku jego narożnik. Nie wiadomo co... Lekko wytrącony z równowagi Krzysiu Mariańczyk, ale już ponawia tą akcję, która wychodziła. Przygotowuje sobie te kopnięcia lewą ręką, kończy prawą. Prawa noga, Krzysiek prawa! Hop! Kolejny prawy high kick. No, w niesamowitej dyspozycji Krzysztof Mariańczyk. Ani chwili nie daje odpocząć swojemu rywalowi. Kolejny prawy high kick. Ponawia tą akcję nieustannie Krzysiu Mariańczyk. Raz po raz kopie w głowę przeciwnika. Coś niesamowitego. Cały czas te prawe kopnięcie. Koniec! Jeszcze nie. Wstaje Patryk Radoń. Koniec walki! Niesamowite. Coś niesamowitego. Ależ dyspozycja Krzysztofa Mariańczyka w tym pojedynku, no fenomenalny. Fenomenalny Krzysztof Mariańczyk. Cieszy się naprawdę w wielkich emocjach. Krzysztof, no ma z czego, wykonał tutaj kawał świetnej roboty. Naprawdę zaskoczył Patryka od samego początku. Już tak naprawdę w paru pierwszych sekundach walki już posadził go po raz pierwszy na deski, gdzie po tak naprawdę bardzo mocnych uderzeniach i takiej ciągłej presji do przodu no, doprowadził do naprawdę ciężkiego nokautu. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez knockout Krzysztof Mariańczyk!